Engka tu sempajang sunnah uleng Syawal disebut sholat sunnah utaka. Sempajang sunnah pappaleppe. Jadi yasengnge utaka itu pembebas. Iya ko najamai tau iya namassompa Nabitta. Jadi mega-ega mosa di hadis ubaca, engka haddesa Nabi bersumpah satu kali. Engka eppa haddesa uruntu, akkaduai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Tapi untuk sempajang sunnahna uleng Syawal, akkeppai Nabitta massumpa, massumpa, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya," akkeppai massumpa Nabitta dalam satu hadis. Coba. Jadi, sininna manfaatna Nabi bersumpah itu. Iyanaro niaseng sempajang sunnah utaka, sempajang sunnah pappaleppe, pembebas. Kega yaseng pembebas? Iya ko engka tau engka inrenna de nulle wajai, tasuro jamai sempajang, akan tertunaikan itu. Dan itu Nabi bersumpah. Kakamma tau engka inrenna makkeda, "Wede je seddi gaga sakadaga jama ustaz na weddingi waja inrengnge," suro bani jamai sempajangnge. Pasti ibukkara lala dalle. Yang penting, Bu, wettunna bunga minreng, naniakang memang ti melo wajai. Iyami ko wettunna bunga minreng naniakang memang ti makkeda de wajai, de meto tu nulle wajai. Karena itu hadis. Makkeda Nabitta, siapa yang berutang dengan berniat tidak membayar, maka Allah akan menghabiskan rezekinya sehingga dia tidak bisa bayar. Tapi nanigi-nigi tau minreng naniakang memang to melo wajai, maka Allah akan cukupkan rezekinya untuk dia bayarkan utang-utangnya. Jaji iya metto ko engka tau de nulle waja inrenna, Pak, makalasi metto tu wettunna ninreng. Pak, engka metto je tu tau makko nasa de usi, de waja, ko de muappakewasi bayya. Engka makko tu. Iya, jadi iya ko engka tau minreng, mayya tu naka tau pandita, pakanjaki niatmu ri wettu pamulanna. Iya na makanja memang mo makkeda de, meka waja. De nengka dalle kuwaja. Cuma kadang idi ko to minreng, engka na diweddingi pake makkemaja, tapi de to pernah dapi jatuh tempo na inrengnge, pale sesi. Ah, iko nitu namaderri de nulle waja inrenna. Nah, di. Iya. Sumpah Nabi yang kedua, aga nasa Nabitta, "Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, siapa yang mengerjakan, nanigi-nigi tau jamai iya sempajang sunna utakaewe, narekko engka lasanna." Ini tadi utang yang pertama. Yang kedua, engka lasanna. De nissengi makkeda aga lasaga. Dia tidak tahu makkeda lasaga je kenna ka pura wapparessa de nulle runtu dottoro dessa kadaga. Mapparessaki de gaga, kerjakan sholat ini. Atau engka lasatta na de nissengi te pabburana. Engka lasatta de nissa kadaga pabburana. Ah, tasure jamai sempajang. Barakka'na iya sempajang sunna utakaewe ko tajamai, ko engka lasatta, engka patunjuk nalengngi Puang Allah Ta'ala makkeda iya wedding buraiwi. De engka patunjuk, melalui mimpi ga, napannippiki, makkeda iya tau wedding buraiwi, loko koro massuro buraiwi. Atau napitangi pabburana, makkeda akkua pabburana lasammu. Itu di dalam mimpi itu. Saya sendiri mengalami beberapa peristiwa tentang sholat ini, termasuk saya pernah sakit, itu dapat penyembuhan, makkeda mabbaraka'na sempajang sunna utaka. Jadi makanya upasengi, saya termasuk yang merasakan barakah. Jadi itu ya, ko tama uleng Syawal, kadangkala saya tidak terlalu memperhatikan puasanya lebih dulu. Yang paling saya perhatikan ini sholatnya. Ini sholat sunnah utaka. Jadi itu dikerjakan. Jadi itu sumpana Nabitta, makkeda ko engka lasanna iya tu tauwe, maka pasti ijellokeng makkeda iya pabburana. Atau ada orang yang dikasih tahu, makkeda iya tu wedding burai. Ditunjukkan orang yang bisa mengobati penyakitnya. Kemudian yang ketiga, iya ko tau melo lao sompe. Ah, iya penting. Ko engka kamma anakta lao sompe, pa iya di makkedami lao sompe. Artinya, iya natekka tasi, makkedani lao sompe. Lao Kalimantan, lao Malaysia, lao di sompe. Na de na me kappo jamanna koro somparenna, suro jo rewe. Suro rewe okko uleng Sawal. Ko mabbangung uleng Sawal, suro jama iya sempajangnge. Namo tellungesso mi nappa rewe pema. Okko kamponna rewe najama, suro mappanguju pemeng. Nasaba Nabitta majjanci, siapa yang meninggalkan rumahnya, kampungnya untuk mencari rezeki, makkedaki di lao sompe, maka pasti dia akan berhasil di mana dia mencari rezeki. Nabitta bersumpah itu. Iya. Ko Nabitta massompa tu, iya. Jadi ko engka keluargata, engka kamma ko somparanna de na me madeceng jamanna. Lao mi okkoro mabbambong, suro jo rewe. Suro jo rewe. Jamai ro sempajangnge, nappa rewe pemeng. Itu sholat sunnahnya. Kemudian yang keempat, Nabi bersumpah, nigi-nigi jamai sempajangnge, maka akan diberikan ilmu hikmah di lisannya. Tanya kongkana pesantren melo mancaji paccarama, suruh jamai. Terutama kepala desa, de nisseng mabbawa sambutan, tuli tende-tende mituna desa kedaga mena pau, anggota dewan makoto, suruh jamai sempajangnge. Itu akan dimudahkan lisannya berbicara. Iya. Jadi itu sholat sunnah utaqah. Iya. Makanya dibebaskan, belenggu-belenggu itu dibebaskan. Atau engka masalata de tulle makkeda je solusinna, suruh jamai sempajang, akan dibukakan itu. Iya, sempajangnge jama arua rakanna. Sholat sunnah utaqah ini delapan rakaat. Tapi niatnya memang utaqah. Usalli sunnatal utaqah rakaataini lillahi ta'ala. Dua rakang siddi bere selleng. Wedding to patang rakang cica mabbere selleng, tapi degaga tahayya pamulanna ko patang rakangi, langsung empat. Tapi tassirakangnge ibaca qul huwallahu atau pura mabbaca Fatihah, setiap rakaat itu 15 kali. Ka 15 qul huwallahu. Nappaki roko. Rakaat kedua matu makotoro qul huwallahu ka 15. Dikerjakan sebanyak delapan rakaat. Iya ko esso itajamai makanja ko ki wettu duha e. Jadi massempajang sunna duha toni, massempajang utaka toni. Iya ko wenni tajamai makanja ko ki sempajang tahajud e. Jadi massempajang tahajud ni, massempajang sunna utaka toni. Cica mani massempajang na dua talolongang. Cuma panguppuna aja tarubai. Qul huwallahu matteru. Dan itu 15 kali setiap satu rakaat. Dan ndak bisa dipisah. Arua rakanna, selesai pe arua nappaki paja. Aja takkeda tarung jo jama dua, matu pasi jama dua. Aja. Selesaikan empat rakaat, nasaba engka sikkirina. Iya ko lettu iya arua rakanna, aja tarubai posisi tudatta. Tetap posisi tahiyat, badal maktuba itu. Aja na to massulekka. Ibacai subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, itu akka 70. Nappa ibaca salawa akka 70. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad juga 70 kali. Doana terserah idi mani bawang. Tapi zikirnya itu tadi. Selesai, kalau selesai, delapan rakaat. Iya ko cicemmi tulle jama cicenna. Tapi sikanja-kanjana iya sempajangnge ijamai 3 hari berturut-turut. Yang paling bagus siuleng. Ko tullei. Iya. Kan massempajang tahajud moki, ko to, iya pattahajud, massempajang duha moki, madduha itu. Tajamani, namo de na wettu duha, puraki massempajang loro nangka wettutta. Iyanaro taganrusu tajama. Arua rakanna, namagampang mo, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu samad, lam yalid walam yulad. Magampang mo tu, naka 15 mi, makkeda de ku carana ibilang, pajal, iya na mata tanra he, indo limata, bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu samad, lam yalid, qul huwallahu samad, lam yalid. Ita pakeno, aja mo takka, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu ahad, Allahu samad. Aja mo takka, makkeda betul teh, kasih atu ajaran makaleleang. De cukup menggerakkan. Engka tau panrita yang saya pernah pelajari, mengambil juga ilmu sholat ini, de napake jarinna. Tania jarinna napake. Iye. Qul huwallahu, siddi, dua, tellu, eppa, lima, enneng, pitu, arua, asera, 10. Nappa yolo, imonri, kiri kanan, nappa alena. Itu pas 15. Jadi, napattungkeki. Iyanaro nakkeda, pattungkeki alemu surah Al-Ikhlas. Jadi, de na nabilang okki limanna. Okko minano ko, untuk doccilinna mi napake. Doccili mata, matteru lokkoe, nappa lokkoe, nappa timunna. Itu, nappa lima kiri kanan aja, yolo monri kiri kanan, nappa alena, pas 15. Iya. Apa iya ko limanna, pakedo makkoe. Menyameng ko lima, na lettu anak lima, parewa si pema menre, nappa sirewa, selesai. Menyameng. Jadi untuk menghitungnya, engka tau de na tidak terbebani dengan hitungan. Istilahnya, naingerang itu makkeda kaseko ni. Cuma makanja ko ipakedo lima, itanra i makkeda, oh ya, 10 ni lima. Magampang. Itu untuk menghitungnya. Aja mo tapake ngero tasbih, anu si tapessa kasi makkeda 10 ni 40 lah. Walaupun sebenarnya tidak membatalkan, tapi sebaiknya cukup dengan itu tadi, menekan. Iya. Dan gerakan kecil begitu tidak apa-apa. Iya. Nah, iya miko makkedaki, "Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid," wah, itu menjadi masalah. Iya pokok komi de nakeda insyaallah. Itu sholat kita lakukan. Jadi idi mani, aka siagi-siagi melo talle jama, iya ko cicami selama bulan Syawal, cukup satu kali. Tapi barakahnya itu luar biasa. Makkuliah mopa biasa ya ujama memang. Saya masih kuliah itu sudah mengerjakan sholat ini. Kalau ndak salah itu semester 3, saya sudah mulai kerjakan sholat sunnah utaka. Jadi itu berkahnya itu. Jadi tausahakan pada kongka anak matengnga de na lancar mabbicara, suruh mamalkan ini sholat sunnah utaka. Itu dimudahkan. Iya. Jadi sempajang sunnah utaka metto senna. Yasengnge utaka sholat sunnah pembebas. Pappaleppe, inreng, sussa, lasa, iya, itu barakahnya itu. Dan ini terdapat di dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, dalam kitab Al-Bunyah. Di engka kitabna Syekh Abdul Qadir itu Sultanul Aulia. Makanya ketika saya mendapatkan itu langsung mengatakan, ini sholat tidak sembarang. Magi wakkeda dena sembarang, karena ditulis oleh seorang waliullah dan itu hadis Nabi. Dan dimasukkan dalam kitab khusus. Nah, itu. Makanya mega tau makkeda sempajang sunnah karamah. Iya. Jadi, insya Allah ko tapi kau akan terasakan. Itu kan jana sempajang sunnah, karena memang untuk keselamatan. Jadi itu juga bisa membebaskan penyakit supaya de nakennaki lasa makalelleang dalam 1 tahun ke depan. Jadi pole mangumrah, pole haji, ya gangkulleang hatu untuk bau iyaro Hajar Aswad. Silapa tau koro, sijajja, aina lao mui ha. Angka lalo tau de nulle mabbau e. Mabbau palecce mani nasengi. Nakka mani limanna, nappa ni mau ko limanna. Pak de nanulle lettu e. Onro ladde'na mario marennu te bau iyaro Hajar Aswad. Na iyaro Hajar Aswad, Pak, batu pole suruga. Menurut riwayat biasa ulolongeng, batu pole suruga, itillo ko lino. Iyaro batue pammulanna mapute, dena mabolong. Mapute, tapi onro eganna mi tau baui, lette dosana lokkoro nassabari iyaro batue mabolong. Makanya disebut Hajar Aswad. Tapi iyaro batuero makkeda tau panritae, degaga jamaah haji sibawa jamaah umrah baui iyaro batuero, seandainna Nabitta wettunna mattawapa de nabaui. Iya kene makamu Ibrahim, onronna maccekke Nabi Ibrahim, nabau Nabitta, maka semua orang akan mencium makamu Ibrahim. Aga bettuangenna? Hajar Aswad itu mulia karena Nabi pernah menciumnya. Iya. Jadi itu pendapatna tau panrita ero. Jadi lai muliakangi Hajar Aswad karena Rasulullah pernah menciumnya. Tapi makkeda itu penjelasanna ko dalile makkeda iyaro Hajar Aswad, iya ko lai baui, passelle limanna memang to Puang Allah Ta'ala ko lino. Jadi nigi-nigi to baui Hajar Aswad, itu seakan-akan dia mencium tangan Allah. Makkuiro. Jadi iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iyaro tau mabbaue sanrawe-rawe narekko nabaui limanna Puang Allah Ta'ala. Nah, itu katu ceramahna gurutta Kali Sidenreng rampe iyaro. Kemudian, Nabitta mancaji agguruangeng toi. Iyana melo yala hikmahna, Pak, makkedaki onna hikmah to. Iya ko to makkeda hikmah, Pak, disseng. Iyana melo yala. Magi na jantunna Nabitta ibissai? Magi de didio? Magi de dicemme? Atau magi de dijenneki? Atau magi na iyaro bagian-bagian di perutnya tidak dibersihkan? Magi na jantunna? Na jantunna sitongenna degaga carepana tu. Ini pesan. Makkeda iya ko melo ko lao siruntu Puang Allah Ta'ala, atau iyaro anu melo e lao ko Puang Allah Ta'ala, paccingiwi jolo atimmu sebelum jokka. Sininna jama-jamangnge okko manengngi sanre. Ko manengngi sanre. Apa tau kapujiangnge sibawa tau ikhlase atinna minonroi. Itu. Iya. Ya kada melo gi aje laiyacang iya tau, iya tau de, atinna minonroi. Jadi pakanjaki atitta narekko engka gaga melo ijama. Iyana masala koe masola tu cappana. Tapi iyana makanja mo koe akkarennuki. Maka itu kuncinya. Magi nakkeda ipatama ko wae, itu pesan. Sebenarnya makkeda, bersihkan kalbumu sebelum engkau menghadap. Nah, jadi pakanjaki, napappepaccinna ati itu termasuk sikkiri. Jadi iya tau meloe massempajang, pakanjaki niatmu. Tau meloe umrah, pakanjaki niatmu. Meloe haji, pakanjaki nia'mu. Meloe mappuasa, pakanjaki nia'mu. Meloe massidekka, pakanjaki nia'e. Pakanjaki jolo okkoe. Tassalakammai okkoe, masolang maneng tu. Iyanatu ampai alena pangulutta Imamun Nawawi ad-Dimasyqi dalam kitab Hadis Arba'inun Nawawi, hadis nomor siddi, paling pammulang ada hadis tentang niat. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Tungke-tungke amala engkapi nasibawai niat, majeppu tungke-tungke amala ilolongengngi sesuai aga yakkatai. Okko mani monro. Kega tau puji riale, kega tania. Kega tau ikhlas betul-betul beribadah, okko mi nia'e monro. Ipakanjaki jolo, rappanna nyawata, pakanjaki atitta, nappa ipammulai. Kemudian, iyana iya atie mapaccingnge, ina makanja manengngi hello saliweng. Makanja manengngi. Iyana tau makanja atinna, makanja iha pangkaukenna. Jaji namo maga eganna skincare tapake, ko macarepai atitta, degaga. Iye. Iyana atie masalah, masalah maneng. Iye. Iyana mai engka tau paccai-caireng, atinna je tu masalah. Iyana engka tau mapeddi ati, atinna itu masalah. Bettuangenna. Okko itu monro dasarna. Makanya atie iyaro jolo lai bissai, iyanaro jolo lai paressa, narekko to melo makkasiwiang. Itu agguruangeng. Salakammai, apa Nabitta melona ipameraja, atinna jolo. Yang kedua, hikmana. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tellu agguruangeng okkoe. Tellu. Yang pertama, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang memperjalankan. Jadi dipallalemmi Nabitta, de nalaleng, ipallalemmi. Iya kongka ja dinding okko masigitta, iyaro jangnge maccenne, cicemmi 24 jam, itu dalam sehari semalam. Jadi akkaduami maccenne siesso siwenni. Tapi narekko naputa Ibu Imang, namokka siratu jaji to. Kira kan? Jadi yako makkedaki mallaleng, mapputara sendiri jangnge, cicemmi maccenne, dalam 24 jam itu kacicemmi. Tapi yako ipanoi naiputa, namokka 50 melo ipaccenne jaji to. Ipallaleng yasenna iyaro. Yapi ko alena mallaleng seko mero kemampuanna. Nabitta ipallaleng. Pole kenro. Tapi iya to ko aya'e de nateppui Nabitta, de niteppu Nabitta. De nakkeda subhanalladzi asra bi Muhammadin. De. De to nakkeda subhanalladzi asra bi rasulin. De to. Jaji de nakkeda Puang Allah Ta'ala napallalengi surona. De. De to nakkeda napallalengi nabinna. De. Makkedami napallalengi atanna. Jadi yako meki mallaleng, ancaji ataki, ko meki ipallaleng. Jadi yako makkedai hamba, tania nabitta bawang. Namo idi engkai okko hadere'e, wedding to melakukan perjalanan ketika sudah menjadi hamba. Nah, jadi de tu nakkeda subhanalladzi asra bi Muhammadin, de to nakkeda asra bi rasulin, de. Makkedai bi abdihi, naidi atanna manengi Puang Allah Ta'ala. Tapi idi ni mengaku. Nakui mokko ga Puang Allah Ta'ala. Makkeda atakku ye. Apakah mengakuki makkeda, "Iya atammu Puang." Tapi nangakuiki ga Puang Allah Ta'ala. Iyana persoalan. Makkeda to panrita idi mi missengi presidengnge, tapi nissaki ga presidengnge. Laissa Prabowo, itu. Ya kui makkeda presidengku iyaro rissang, tapi makkeda tanai Prabowo, muissa ga yano ko kada de. Jadi, pertama mesti diakui. Iyakuiki mancaji ata, angakuki mancaji ata, nakui tokki Puang Allah Ta'ala. Iyako meki ipalaleng. Kemudian, pelajaran ketiga. Minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Iyana pokokna. Masigi, lokko masigi e. Padahal Nabitta ka kaleko-leko. De nalleppu to. Pole ko Makkah Masjidil Haram, ibawa lao Madinah. Nasalai Madinah, ibawa lao Bukit Tursina. Okkui Bukit Tursina, ipaliwengi Masjidil Aqsa, ibawa lao Baitul Lahmi. Baitul Lahmi nappa rewe lokko Masjidil Aqsa. Maccenne. Iya ko okkoi Makkah, Masjidil Haram, matteru lao Masjidil Aqsa, 1046 kilo jarakna. 1046 kilo jarakna Masjidil Haram, ke Masjidil Aqsa. Tapi nasaba okki Masjidil Haram, lao Madinah, nappa lao Bukit Tursina, nappa lao Baitallahmi, nappa tama ko Masjidil Aqsa. Mancaji 2164 kilo. Dalam lagi, onro belana. Macenne ya. Tapi magi ayae? Oke, magi ayae? Nateppui dua mi. Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Makkadaka onna, pammulanna ro, ammeraja manengngi. Pekko carana. Iya ko engka kampong melo talaui, Pak, Bu, bara'na. Okkoki Manisa. Meloki lao Juppandang. Meki lao Juppandang, tette 9 ele bara'na to mejjokka. Assempajang sunna musafirki okko bolata dua rakang. Iya tapurana massempajang sunna musafir, tattokang memenni ati. Taniakanni makkada okko ka matu Masjid Rayana Pangkep massempajang loro. Ita pakko memenni ro. Atau massempajang subuki, meki lao Juppandang. Massempajang subuki okko masigitta. Taniakan memenni, makkada insya Allah meka lao Juppandang ro matu, okko ka Pangkep matu massempajang loro. Masigi e sigeri barana. Iya ko takko tasalai bolata, tadapi Pare-Pare, tappa kecelakaangngi, silleppui otoe, atau tabbali'i, natakko to mate, aga pakkutanana Puang Allah Ta'ala lokko malaeka'e, pole kenroi iyaro atakku, kenroi melo lao. Makkada polei masigi'e ronna massempajang subuh, melo'i lokko Pangkep massempajang loro. Makkedai Puang Allah Ta'ala, atakku iyatu, nasaba polekkui masigi'e lokko masigi'e. Tapahanni? Iya ko de mopa tapahangi, la ulang. Jaji aja takkada, meka lao Juppandang matu, okkopi Pangkep tolle pamanre tangesso. Aja. Masigi yonroi mappalettu, masigi to yonroi jokka. Iyanaro yaseng minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Magi iyaro merajae, na masigi, natappu lokko masigie. Padahal masigi lao Madinah, Masjidil Haram lao Madinah, Madinah lao Bukit Tursina, Bukit Tursina lao Baitallahmi, Baitallahmi nappa lokko Masjidil Aqsa. Tapi magi na Aqsa iteppu, nasaba okkiro matu lettu massempajang. Jadi, iyako meki jokka, toli sempajang tonroi mappalettu. Makkada okko ka massempajang subuh e, insya Allah matu ko ka Pangkep massempajang loro. Leppaki Pare-Pare manre tunu bale, de nancaji masalah. Leppasiki Barru manre barelle, de na masalah. Nasaba magai, cappa'na allalengnge purani pau, tapi leko-lekoki matu taniana masalah. Iyako mateki okko pabbalu barellewe, iya matotu nakkutana Puang Allah Ta'ala, makkada kenroi melo lao, makkada melo ilao massempajang loro okko Pangkep. Itulah yang disebut dari masjid ke masjid. Siaga belana allalengetta dihitung ibadah karena perjalanannya dari masjid menuju ke masjid, dari salat menuju ke salat. Itulah hakikat perjalanan. Jadi, makkeda itu tau pattarekae. Kega allalengeng lino, kega allalengeng ahera. Iyako engka tau makkeda messalai okko na melo pasae mabbalu, allalengeng lino miyatu. Melo ilokko nalokko ro manre, allalengeng lino miyatu. Tapi narekko makkedai okkoki jokkae, okkoki ro matu massempajang loro, allalengeng ahera na iyatu. Nah, itulah perjalanan akhirat yang sesungguhnya. Iya. Tapahani gangka iyaro? Oh, iya. Nomor dua. Nomor dua, kan kena talolongeng. Iki kenro-kenro melo, ah. Namo idi iyaro le, engka Pak mega toje mita passapeda. Toh, kelompok passapeda. Idi iyaro pakalompok passapeda, sipulungi, makkadokkoki Masjid Raya jo massempajang sunat duha matu, nappa to jokka. Usahakan ini dapi okko anu massempajang loro. Iyako mattengangi massapeda, tabuenno salo e tamate. Salamaki, apa ammulanna lalengengnge, cappa'na lalengengnge, pura yukkuru'ni. Bettuangenna, polokki masigi e tu melokko masigi e, polokki sempajangnge lokko sempajangnge. Itulah yang disebut dengan Isra. Nah. Iyatona penjelasan napake tau matoatta, makkedaka tau matoatta nasaba iya tau matoa macoe-coe mega pake, iyatu makkedae sempajang teppettu. Biasa takkalinga di sempajang teppettu jenne telluka. Cerita bola rondang. Toh, apa okki bola rondangnge mega nabicara, ko tudang-tudangngi. Makkui akkatana. Iyaro nabitta, haddesa, Jadi, iya ko engka tau pasala iyatu sempajang teppettue jenne tellukae, tau demi napahangi. Iya, iya haro biasa wettukku magguru ko pesantrengnge gurutta Haji Fatahuddin almarhum. Biasa ko wakkutana-tanangi ko makkeda kia sempajang-sempajang teppettu, makkeda gurutta, yasengnge massempajang teppettu, assempajang terruko, pasti sambung-sambung sempajammu. Loro tama siasara sempajang siko tama ngeri biasa. Dua tellu mani tau onroi makkutana-tana, engka dua tellu penjelasan. Dan itu terkoneksi dengan hadis. Engka tokko kitta'na pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali. Nulle engka ko perpustakaan ta. Ihya Ulumuddin ya. Iya, engka tabaca-bacai, tania tona kitta gondolo kapang, Ustaz. Kitta gondrona. Iya. Itu ko kitta gondolo nama paddiulu ibaca. Makko iye. Iya riasengnge passempajang teppettu, iya ko sujud paccappurengngi, pada na kapurani massempajang loro to. Iya de napakei, tapakeni matu ko assara'i. Iya ko sujud paccappurengngi matu okko raka paccappurenna sempajang assara'e, taniakan memenni untuk massempajang mangaribi. Ko sujud paccappurengngi. Jaji taniakan memenni untuk massempajang mangaribi. Sujud paccappurenna sempajang mangaribi matu, taniakan memenni untuk massempajang isya. Sujud paccappurenna sempajang isya, taniakan memenni untuk massempajang subuh. Ah, magai. Iya tu ka sempajangnge dua niatna, dua niatna tu. Niat sempajang sibawa niat melo massempajang. Jaji pakkolinga, niat sempajang narekko katabbere'i tauwe. Niat melo massempajang, okkopi sujud paccappurengnge nipake. Jadi, iyako to sujud paccappurenna, attokanni ati untuk pasisumpungi sempajang assara'e. Aga naseng Nabitta, hadesana iye, "Ummatku adalah umat yang terbaik. Dena gaga cau kanjai ummatku, nasaba magai, meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain." Apa iya tu ko tapappettui, cedde ladde tu wettu tapake massempajang. Sempajang loro 5 menne, sempajang assara 5 menne, sempajang mangaribi 5 menne, monro masigi maccurita. Tajeng issa, maggosip, sijang. Magani kira-kira. Nanappai 15 menne massempajang, sijanni maggosip e, bangkaroni. 40 tu 5 menne bangkaro e. Iya. Jadi, magi sempajangnge nitutu bere selleng. Na iyaro bere sellengnge ka dua mi. Iya ko magai to mabbere selleng, nomoro siddi iya ko to siruntu. Yang kedua iya ko magai, iya ko to massarang. Tamakiro. Makanya bere selleng lao atauwe pasisumpunni wettunna sempajangnge mangoloe. Bere selleng lao abiowe nappa mulappesseng wettunna sempajangnge labe'e. Aja jo mulappessengngi ko de natassambung. Iyana riaseng sempajang teppettu. Iya. Apa, engka tu alasanna, Pak? Makkeda maneng kai pasisumpu-sumpu. Makko iye. Iyaro tau mannia e pigau deceng pura cata'ni. Accata'ni tu. Nappa iya ko manniaki pigau deceng, icatai, itaritoni appalang. Engka nappalanna ciddi. Ko icata itu, ya, itarini appalang. Jaji, iya ko de nasempa jamai, tette toli engka iyaro appalangnge, de natassussu. Itu kanja'na to mannia. Makanya, sumpu memenni. Jadi, taniakan memenni untuk pigaui sempajangnge berikutna. Iyanatu alasanna kenapa kita kekal di dalam surga. Padahal umur dan pahala terbatas. Magai? Karena niat melakukan kebaikan yang tidak pernah berhenti. Dan itulah yang dibalas terus-menerus. Nah. Jadi, tapahani kangka iyaro di? Iya, tapake ni iyaro sempajang teppettu e. Mega apa tu tau salah paham nasengnge sempajang teppettu de nassempajang. Cukup mi bawang nappa cenga makko nappa makkapajang pangoloi atinna nappa kada, "Alhamdulillah, selesai." Wah, tania sempajang asenna iyaro tapakkoro. Iya. Sisala? Penting cedde ujelaskan ya tapakkoro, taro kale cedde lokoro tapakkoro ero. Iyaro pakkasiwiangnge maddupa-dupang. Engka pakkasiwianna matae, engka pakkasiwianna doccilie, engka pakkasiwianna timue. Iya. Namotu iyaro iyawae la marupa engka to pakkasiwianna. Iya, iya. Engka, engka. Iyana tau pura mabbaine na berhubungan appalaha tu. Iya. Makkedai sahabae, "Manengka appala ya Rasulullah?" Najama-jama maka jero makkeda Nabitta, "Iya ko tania bainemu upakkuaro maga, nasa dosa, nasa tu ampe appalang." Jenaro. Jadi engka maneng tu pakkasiwianna lanro alewe. Atie engka pakkasiwianna. Engka to tu nassabari natattutu matu. Jadi, okkoni melo jelaska cedde. Makkada, usahakangngi nengka pakkasiwiatta tania leppa lila. Tania. Tania to jumlah sempajang. Tania. Apa iyako sempajang irissa bilang. Iyako baca Quran irissa makkada seko lampa ubaca. Iyako passidekka irissa makkada seko jumellana. Iyako baca Quran irisseng, sikkiri, puasa irisseng, usahakangngi nengka pakkasiwiatta, tennia leppa lila, tennia ile mata, tennia parengkalinga doccili, tennia pikkiri, tapi iya minonroi. Aga iyaro? Merasa diawasi oleh Allah. Kemudian yang kedua, iyami ilaleng napasisumpungi. Sehingga dia merasakan dekat dengan Allah. Nappa naingngerang-ngerang atassalanna. Kemudian menghinakan diri di hadapan Allah. Iyanaro riaseng tapakkoro. Makkedai Nabitta, sijammi tauwe tapakkoro, masero lebbi inaiya massempajang sunnae sisebbu rakanna. Tapi tania tau ko masigi ya. Tania tau okko masigi iye. De nakkeda okko masigi de. Wedding jaji tukang batu, okkui coppo bolana tauwe mattukang, nasisumpung atinna siba Puang Allah Ta'ala. Wedding to jaji paggalung, mattangangi maddompeng, nasisumpung atinna siba Puang Allah Ta'ala. Wedding to jaji pabbalu-balu, mattangangi tudang mabbalu-balu, nasisumpung atinna siba Puang Allah Ta'ala. Tau masserring, tau mabbissa penne, makkunraie mannasu, atau aroanewe tudang-tudang, wedding, degaga onroang diikat dengan masalah ini. Idi mani bawang, tapi wedding to jaji, okkui lalenna masigi e tettudang, na de nasisumpung atinna siba Puang Allah Ta'ala. Tapi engka tau mabelai saliweng pole masigi'e. Okui coppo bolana tae majjama mattukang batu, tapi sisumpung atinna siba Puang Allah Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam hadis qudsi. Puang Allah Ta'ala makkeda napodangi Nabi Musa, "Ya Musa, aku sangat merindukan hambaku yang mengingatku dengan kalbunya." Tania leppa lila. Itu ki ko makkedaki, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Oh, sikkiri itu. Sikkiri. Ya ko make alhamdulillah, sikkiri itu. Tapi ko degaga kedo lillae, iya milala bawangi merasa bahwa dia bersama dengan Allah, maka itu adalah tafakkur. Iya, masero lebbi naiya massempajang sunna e sisebbu rakanna, narekko yulle tudang-tudangi pasisambung iya tu. Iyanatu nakkeda tau panritae, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Itu maksudnya ayat itu. Dia selalu bersamamu dimanapun engkau berada. Pasisumpungi materru, kenro-kenro ko monro. Kapang tu tau, okkui masigi e, tapi HP mi naurusu, maka bela atinna lettu pasae. Engka to tau okkui pasae, tapi engkai atinna sibawa Puang Allah Ta'ala. Itulah hakikat yang disebut bersama dengan Allah dimanapun kita berada. Iya. Sakangi nengka, kemudian engka pasanna gurutta Imam Zazili makkada, "Iya ko genne'ni 40 taung umuru," megegani nakenna koe. Megegani. Iya nagenna 40 taung umuru, usahakangi nengka salawa, salawa iya. Engka salawa'mu, de naleppakangi lillah, tapi atimmu mi massalawa lao ri Puang Allah, lao ri Nabitta. Aja naleppakangi lillah, salawa okko ilalengnge. Atto atie mi pake massalawa. Mabbicara sendiri motu. Tacoba gare tesi. Aja tapakedoi lillata. Engka lalo tau ko de na terbiasa, naleppi sisengi cappa lillana, na tettungi okko kadangana nappa nabaca, de nakedo. Iya mi bawa massalawa ilalengnge. Iya na terbiasa iya tu, namo maccuritaki tuli massalawa tu iye. Iya, ko terbiasai. Apa engka tu kilala wedding massikkiri e, de nakedo timue. Iyanaro yaseng sikir kalbu. Atau makkada sikir rahasia, iya menemmo. Iya. Kemudian, aja nambela ladde bahas iyaro. Nasaba ini setengah jam. Nabitta, tegere. Laiyalai okko Mekkah, naitillau Madinah. Okkui Madinah isuro massempajang sunna okko malaikat Jibril, apa malaikat Jibril je tu dampingi Nabitta. Kendaraanna Buraq. Massempajangi Nabitta, pura mabbere selleng Nabitta makkutanai, "Jibril, onrong aga iya wonroi massempajang?" Makkeda malaikat Jibril, "Madinah Muhammad." Okko ko matu malaikat dapurangnge. Nisseng memang itu Nabitta onronna hijrah. Selesai Madinah, laibawai lao Bukit Tursina, lebbi 1000 kilo. Lao Bukit Tursina. Okkui Bukit Tursina Nabitta isuroti massempajang. Selesai massempajang Nabitta makkutana ko malaikat Jibril, "He Jibril, onrong aga iye? Magi wassempajang okko?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Musa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima." Onronna Nabi Musa komi sipabbicara Puanna, okki lao Muhammad. Matterui Nabitta, naliwengi Masjidil Aqsa, laipaliwengi sisengi ke sebelah selatan. Siaga belana? 17 kilo. 11 kilo. Siaga onroang onroi leppangnge, Madinah, Bukit Tursina, lao nyokkoro lotanna Masjidil Aqsa, engka onroang okkoro yaseng Baital Lahmi. Biasa di makkedaki Betlehem. Isuroi Nabitta massempajang, selesai massempajang nappa makkutana, "Onroang aga Jibril e?" Makkeda malaikat Jibril, "Okkoni Nabi Isa ipancaji, jaji, dilahirkan." Onronna Nabi Isa jaji. Aga maknana iya, Pak? Atau coba gare male paddissengenna iya. Magi naiti lao Madinah, made natteru lao Masjidil Aqsa. Magi naiti lao ko Bukit Tursina. Onronna Nabi Musa. Magi dibawa lokko Baitul Lahmi. Onronna Nabi Isa jaji. Agguruangeng. Makkeda iya kongka kampong tonroi tama, tasappa yokkoro kampongnge, kega kampong okko tu maderri nonroi tau panrita. Maderri nonroi walli, nonroi tau madeceng. Gurutta Kali Sidenreng, wettunna tuo, iya kongkai tama kulo, engka tau okkoro kulo nonroi lao bolana. Iya napole masigi maccarama, iya tetta ileppang okkoro bolana. Podanga tau matoa, Gidoleng asenna imam memang to. Ina, iya napole maccarama ko masigi ero kulo, tetta ileppa gurutta menre okkoro bolana jolo. Gurutta pole Pare-Pare, Kalipa Baja, iya ko pole kulo, leppati okkoro bola ero. Namotu tau panritae. Makkototu. Niga tau, iya ko makkeda, niga ulama no ko kampongnge. Makkeda yanu, wedding loka siruntu, minta doa. Iya. Lo millau paddoangeng. Iya pale ko mateni, siareki burukna. Laoki siareki burukna, tillau doangengngi, nappaki millau barakka ko Puang Allah Taala. Puang, laoka siarai ki burukna, atammu, walliewe. Willauwi Puang, aja nako wallie mangillauki, willauwi Puang. Talengnga wija-wija mabbarakka pada iye. Tapahani? Iya riaseng tawassul. Iya ko makkedaki mabekko ladde sedding akkeda bani. Tabacangi Fatihah, pura tabaca Fatihah, bacangi Qul Huwallahu, nappa tillau doang, nappaki makkeda, "Eh Puang, talengngi barakka wija-wija dan keturunanku, anak-anak dan keturunanku, talengngi barakka, turu pada toha barakka engkai talengngi tau panritae." Ko pura iyaro adeni, itu tempat wali-wali Allah itu tidak mati di sisi Allah. Iya tu ampai tau matoatta riolo, lettu makkokkoe najama anak monrie, tapi de napahangi anak monrie. Iya ko purai mappabbotting, tappa lao massiara kuburu. Makko mato makkokkoe di? Wah, tappa iya tu siaraki buru e napatuju. Iya na pura mappabbotting. Cocok, de nasalah. Tapi iya makkokkoe yang penting massiarai. Padahal de. Iya ko purai pabbotting anakta, tasappani sie kenro-kenro ko kampongnge, kiburu tau panrita, tabawai lokkoro, tasuroi millau doang iyaro tau panrita, nappa millau doang. Iyaro botting parue, eh Puang, talengnga wija-wija matu, iya mabbarakkae pada iya tau panritae. Tamakkiro, laoni siarai kiburu'na Gurutta Kali Sidenreng. Iya tu ampai Jawae, kiburu'na Gus Dur, kiburu'na Kiai Hasyim Asy'ari, kiburu'na Sunan-Sunange, ina iyana botting paru, langsung lokkoro, nasaba walli. Tania iyaro wallie nonroi mangillau, Puang Allah Ta'ala, cuma millaumi pada-pada yalengngi iyaro wallie. Pada je ko tello bolana te ko lette bola baru. Biasa kilo mita tau lette bola baru. Nato cenga-cenga na ita bolana maballo aga ipau. Mudah-mudahan kasi engka matu wija-wijakku wedding to mabbola makkoe. Biasa makkoro to? Iya. Melli oto baru tau e. Tollo to. Manre konde-konde, manre suwella. Aga ilau. We, upa payanu mudah-mudahan kasi wija-wijakku nangka to mulle melli oto makkoe kanjana. Bakko manammu itu. Telloki burue to makkeda mato, mudah-mudahan matu nengka wijakku pappada-pada ye, wallie he, pada-pada tau panrita he. Telloko ki buruna gurutta Kali Sidenreng bacangi Fatihah, eh Puang, mudah-mudahan kasi engka wijakku matu, wedding mana ipaddissengenna barakka'na gurutta Kali Sidenreng. Makkuami tu. Iyo, mui di lao masyarakat kuburu. Iya miro tau mate ko rai. Oh, Indo Upa. Engkai he, apo mupure pabbaine. Jagai dia, aja pula saiwi, tau pusana iye. Tapahani? Itulah yang disebut bertawassul. Iya ko langsung yo ko tau mate millau, makkadaki bertawassut. Yasengnge tawassul, meminta kepada Allah keberkahan yang sama. Makkeda engka ga dalelena? Engka. Aga dalelena? Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Lalenna tau mualengnge pappedalle. Di situ tidak mengatakan siratal nabi, tidak mengatakan siratal rasul, tidak mengatakan siratal malaika, tapi siratal ladzina an'amta alaihim. Gurutta Kali Sidenreng, yale pappedalle paddissengeng. Maloang masakka paddissengenna gurutta. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, yale barakka paddissengeng. Iyanaro yillau, eh, Puang, talengngi barakka wija-wijakku, pada talengngi iya he. Makkiro, tapahani ya? Bu? Tapahani? Jaji aja na nakiburu'na Indo Upa tuli lailaui. Kiburu walli. Kiburu tau panrita. Nabitta ibawa lao Madinah, ibawa lao konroanna Nabi Musa masih pabbicara Puang Allah Ta'ala, ibawa lao konroanna Nabi Isa jaji, nasaba iyaro onrongnge memiliki sejarah agama yang sangat dalam maknanya. Iya. Iyanatu iya ko maderri ko loka Kalimantan, makkutana-tana ka satu, kega bola tau panrita koe, makkeda wengka mopa, wija-wijanna Datu Kalampayang, engka mopa ku ilalang, makkeda, wedding ga tantara ka, makkeda melo siruntu-runtu bersilaturahmi, iya ko lettu naokkoro, dua mitu willau, tabe, millau tulung nga, tillau doangeng nga, kama barakka-barakka tadapi tillau doangeng nga. Pura iyaro matu millau na amalan. Iyo pui di millau barakka mappoto. Tania barakka itu ko mappotoi. Salah-salah ladda iyatu barakka. Naseng cedde barakka, barakka, sas, barakka. Tania barakka itu ko to mappoto. Yasengnge barakka paddissengeng to millau amalan. Aga sikkiri ibaca na wedding. Illau ni. Makkuami tu tomatoatta riolo ko lo siruntu tau panrita, de na melo mappoto, lo millau paddoangeng. Kejero anakku e, depa nalaku matoani. Depa na baine. Beje engka tu paddoangeng bela. Iye, kade guru te baca iye. Iyana riaseng barakka. Iyo, po makkokkoe naseng jelo-jelo, po cedde-cedde, maselfie ki, barakka, barakka. Ya, itu barakka. Itu, ini penting saya sampaikan ini. Makitu, Nabitta, nipacenne. Kemudian, selesai massempajang okko Baitalahmi, inappai parewa lokko Masjidil Aqsa. Nappa Nabitta isuro mancaji imang. Makmunna tau mate maneng. Nabi Adam, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Zakaria, 24 nabi dan rasul mancaji makmum okki monrina Nabitta. Itu isyarat bahwa Nabitta adalah imam para nabi dan rasul. Tapi pakkutana, jaji aga memang jeppe natarima Nabitta wettunna menre, magi jeppe naleppa na massempajang, mancaji imam topi. Nama-namai gare. Jadi iyatu sempajangnge, Pak, tania pakkasiwiang baru. Jaji aja takkada pole mani mammeraja Nabitta nappa kasempajang, sala-salangi. De nakko. Apa iya ko korangnge, engka pakkapala korang kapang okkoe. Iya ko ibukkai korangnge tite gare. Nabi Zakaria massempajang. Nabi Zakaria iye massempajang. Aga dalelena? Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Mattangangi tatto massempajang okki lalenna mihrabna. Nillau doang massempajang Nabi Zakaria. Maryam massempajang. Apa Nabi Zakaria makkibuarengngi onrong massempajang, asenna mihrab. Nabi Isa, wettunna itanai, aga naseng? Aku diutus oleh Allah untuk memerintahkan salat dan zakat. Engka memang nasempajang nateppu. Nabi Ibrahim, itu kare paddoangenna, "Rabbana liyuqimas shalah faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaih." Sempajang memang na. Jadi iyatu sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Mappammulai Nabi Adam engka memang na. Lettu Nabitta. Makanya wettunna rewa Nabitta pole siruntu Puang Allah Ta'ala, siruntu Nabi Ibrahim okko langi ketujuh, aga nakkutana Nabi Ibrahim, "Aga mupoleang Muhammad, aga nalekko Puang Allah Ta'ala?" Makkeda Nabitta sempajang. De nakkutana Nabi Ibrahim makkeda aga yaseng sempajang, apa disseng memenni. Pa makkeda Nabitta sempajang, iyamiro nakkutanang makkeda siaga, naseng 50. Nabi Musa makkoto, Iya tomiro nakkutanang, aga nalekko Puang Allah Ta'ala Muhammad, makkeda Nabitta, sempajang. Nakkutanang, siaga, nasa 50. De nakkutanangi makkeda, aga iyaseng sempajang, nasaba nisseng mememmo. Iyanaro ampai temana Isra Mi'raj taunna, linuriyahu min ayatina. Iyatu tujuanna merajae, Pak. Tania sempajang tujuanna. Linuriyahu min ayatina. Magi pe nasempajangnge marepa bicara, makko memeng toi wita. Iya nengka bali bolata lao umrah, narewa pole umrah, aga yakkutanang. De tu to makkeda, kenro ko konge lao massempajang, kenro ko lao massiara, dega yakkutanang. Aga pe nakkutanang, aga napoleang. Cere, cilla. Naseng, we, engka sujjadanna bawang, sujjadang aga. Wah, jadi tu, de nengka nakkutanang kenro ko massempajang. Engka tau pole Malaysia, nengka lettu aga nakkutanang, Milo. Engka tau manisa lao Malaysia, lettu okoro tau Malaysia makkutana, aga nakkutanang, tania Milo tu aga, baje. Makkotia, poleanna mi nakkutanang, ole-olena. Makanya yang ditanyakan juga Nabi adalah oleh-oleh. Padahal ayat mengatakan, "Linuriyahu min ayatina," untuk memperlihatkan tanda-tanda kebesaran Allah. Lo jelaskan cedde. Apa pura wa guru ko tareka. Makkada, "Linuriyahu min ayatina." Iyaro Puang Allah Ta'ala, de namelo maccuritangngi Nabitta pada nabi laingnge. Nabi Musa yaccuritammi suruga siba neraka. Nabi Ibrahim yaccuritammi suruga siba neraka. Makkeda iya suruga makkoa kanja'na, se makkoa salona, yaccurita tommi neraka. Tapi iya Nabitta maccenne okko ilalenna suruga, bahkan sempat menikmati aliran sungai yang mengalir di dalam surga. De'ni yaccuritang, ipitang. De' to gaga nabi mulle mitai Puang Allah Ta'ala, de' gaga. Nabi Musa na tau sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala, nillau, makko mani batena, talengnga ko kesempatan, meloka mitaki, makkeda Puang Allah Ta'ala de' mulle Musa. Tapi Nabitta bisa melihat Allah ketika dia di alam mustawa. Jaji de'ni yaccurita tu Nabitta. Makanya, iya tapahami. Kata di masa itu. Tellu paddissengeng yalengngi Nabitta wettunna mammeraja. Tellu. Ilmu yang harus disampaikan oleh Nabi, wajib disampaikan. Yang kedua, ilmu yang Nabi boleh menyampaikan, boleh tidak. Yang ketiga, ilmu yang tidak boleh disampaikan oleh Rasulullah. Jaji engka tu paddissengeng nasubbu Nabitta. Kenapa disembunyikan? Karena memang dilarang. Tapi engka paddissengeng mesti napallebbang, agero? Itulah hukum-hukum agama. Ilmu-ilmu syariat. Engka paddissengeng wedding napau Nabitta, wedding napagguruangeng, wedding tode, dia yang memilih. Termasuk ada beberapa yang diajarkan ke Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Ada yang diajarkan ke Ibnu Abbas, ada yang diajarkan ke Khalifah Abu Bakar, ada yang diajarkan ke Khalifah Umar. Tidak semua sahabat mendapatkan itu. Engka to paddissengeng tidak boleh disampaikan. Ilmu apa itu? Ilmu sir ilahiyah. Wettunna siruntu Puang Allah Ta'ala, de nengka napau itu Nabitta makkeda makkoa modele'na Puang Allah Ta'ala, tidak pernah. Dan saya dapat dalam satu riwayat pernah ada sahabat yang menanyakan, "Bagaimana Allah ya Rasulullah?" Nasaba pura siruntu wettunna mammeraja. Iya ku idi ka ko puraki siruntu ka weddingi pau. Iya to? Ko puraki siruntu tassiddi tau makkeda, "Wah, iya tau iya," makkeda, "Maga iyaro yasengnge anu?" Kada, "Wah, malebba tu docilinna." Ah, makko-ko tajak-tajakna he. Tapi itu tidak pernah disampaikan. Karena itu sir ilahiyah yang tidak boleh dibuka. Jadi, tapahang ya? Jadi aja takkeda engka paddissengeng nasubbu Nabitta, de nasubbu yatteammi metti pau. Iya tona tu nangko engka gaga, Pak, de naweddingi bukka ladde. Iyana tu ampe tomatoatta riolo ko to manung ka paddoang-doangeng makkeda, tapagguru cedde nasai de. Depa depi ga pappakedona. Nasubbu la sekke. Aja na, na mega bicaratta cia mettia mappagguru cia bukkai. Iya. Nah, itu yang kemakuatu. Upasang ya, itu kuncinya. Kemudian, Nabitta natu purana mancaji imang okko Masjidil Aqsa, massuni lao ri perkaranganna masigi e, berjalan. Kemudian engka batu malleppang, batu malleppang ro mallepa yase'na. Tapi agak bundar bagian bawahnya. Okkiro menre Nabitta tudang. Purana ro na mancaji imang okko Masjidil Aqsa. Massui lokoro, okkiro tudang-tudang ro. Tapakkoro, okkoniro mappammula yolli menre langi e. Na iyatona Nabitta wettunna natudangi ero batue, nakedde menre iga ipenre langi pammulangnge, maccio iya batuewe. Maccio, naccori Nabitta. Naccori mettoi. Cukui Nabitta mitai, maccio. Laiyampareng, laipodangngi ero batue makkeda aja na muaccio, okkono tu. Monro tongenni, de to nakkeda Nabitta rewekko. Makkedami okkono tu, aji monro. Iya batue tarakkani pole tanae. Melo menre langie nitahang. Makkeda Nabitta kono tu. De naluttu, de to nano. Maka batu itu parai di bagian bawahnya. Itulah yang disebut batu gantung peristiwa Isra Mi'raj. Sampai hari ini batu itu masih tergantung. De nasanta gessa ko tanae. Na iya ko tana, na iyaro batue nulle melo siddi pikulu ko rajanna. Iya, tapi taggattung. Wedding tabuka-buka ko HP ta atau ko magalamoki mabbuka-buka, takati bawang ko Google, batu gantung peristiwa Isra Mi'raj. Teppengka tu gambara'na menre, parai yawana, dena kedo, tapi dega yawana. Iya, parai kosong tana yawana, taggattung lettu yassewe. Apa nasalaini lino, memang cori Nabitta, na yatte to maccio, ciatoni rewa, ede to cocok menre, monro siseng okoro. Iya, nah, itulah peristiwa, apa senna? Bukti autentik peristiwa Isra Mi'raj sampai hari ini. Jadi, menre'ni langi Nabitta lokko langi pammulangnge. Kenro yasengnge langi, Pak? Ai, yase. Marepa-repa na mappasawa. Tuli mabbiring okko jandelae. Cukup ka laiyawa makkuae, allung, cengari laiyase. Kake kana je langi okko yasengnge. Tuli bener ka so? Kana ke kana je langi. Cukup ki laiyawa, naliwa je belani. Cengari laiyase, de to ka. Lawitani okko penjelasangnge. Makkadani okko dalelewe, langit pertama. Jadi nappai langi pammulangnge dihiasi oleh bintang. Jadi iyaro langi pammulangnge bello-bellona bintang. Jadi iyaro idi itai bintangnge, iyanaro yaseng yase'na, na iyaro yaseng langi pammulang. Na nataliti tau accae, siaga belana iyaro bintangnge pole okko tanae. Ko to melo koro bintang yang paling macawe'e pole okko tanae. Makkedai 1000 taung cahaya, perjalanan cahaya. Jaji iya ko engka aga-aga pada biasa ki massentere to. Iya ku ipatui sentere makko tappa lettu koro cahayana. Iya ko engka pesawat makkuaro lassinna 1000 pa taung ettana nappa idapi iyaro bintangnge kaminang macawe'e. Ko to melo lokkoro. Na nappai ro langi pammulangnge, magana iyaro langi maduae lao kega memangngi. Itu. Jadi iya ko makkedai tekken riasengnge langi, yaseng monro aja na tau rusui. Aja. Iyanaro makkeda mabelai onronna. Tapi langi pammulangnge Nabi Adam. Engkai Nabi Adam okkoro. Wi langi pammulangnge monro. Iyanatu Nabi Adam, iya ko giling lao atau micawai, caddio-dio, iya nagiling lao abio, ina terwi. Magi ko giling lao atau namario, nasaba nitai umma'na madecengnge. Nitai ana appona iya madecengnge. Iya nagiling lao abio nitai ana appona iyaro de'e namakanja pangkaukenna, tuli siunoe mi botoe mi magae ko mai, iyanaro paterriwi. Dan Nabi Adam itu menangis kemudian tersenyum. Nabitta siruntu'i. Maka memang ini pasiruntu. Iyaro Nabi Adam pole suruga, ya dempara lokko lino. Gara-gara belli sila temmammu kasi babainena. To? Apa Siti Hawa matoje tu pengaruhi Nabi Adam, cedde na natassala. Apa makkeda bellisi, biasa memang yatteang makkokkoe adena. Dena niatteang, napalabani Puang Allah Taala yanre. Nappa makkebbi bainena, naseng cobani. Bahaya to tu kebbina makkunrai. Idi pajaba ya hati-hati ki. Kebbi-kebbina siba bici-bicina ta itu bahaya. Iya. Kemudian yang kedua, makkeda to panritae, iyaro Nabi Adam nasaba tau pole suruga ya dempara lokko lino, tau pura makanja ladde onronna nalara lokko lino kasi. Iya ko engka tau pura sogi natappa bangkarro, lao laloki siara-siarai. Iya, laoki siarai. Tau masara atinna iya tu. Tau engka bainena kasi napoji ladde tappa mate, laoki siarai. Itu bertaksiah. Iya ko engka pajaba, pura mancaji kepala dinas, natappa mancaji rakyat biasa, laoki siruntu-runtu. Aja tasalaiwi. Yopo ko camat mancaji bupati aja mo talo mitai. Menre mo itu. Iya, iya mi konnoi. Iya. Itulah hakikat bertakziah. Tau pura madeceng-deceng nara tappa bangkerro. Iya, laoki mitai-tai. Iyanatu ampai, iya ko engka tau lolongeng jabatan, de nawedding syukuran. De tu nengka taruntu tau lolongeng jabatan syukuran. Eh? Maega? Masalah-salah itu kampung. Makkedai tau panrita itu, dan itu dari kalam Sayyidina Ali karramallahu wajhah, iyana engka tau tarima jabatan, nasukuran, abala loppo na iyatu. Magai, apa iyatu jabatangnge amanah sibawa petenna. Amanah dan fitnah. Masa tarimako amanah, musukurang. Masa tarimako petenna, musukurang. Aja, selesaipi jabatanmu, nappako syukuran, karena engkau telah menyelesaikan amanah. Namakkiro? Jadi ipacappo mancaji kepala dinas, nappako syukuran. Tapahani? Mega di mapeddi ulu. Itu kuncinya. De nawedding tu, de nawedding. Iyatu iya ampai, Pak, ko engka acara, maega ga dua tellu ro, gubernur terpilih di bagian-bagian di luar Sulawesi, mengadakan acara syukuran, memanggil semua tim-timnya, nolli ka lao maccarama, angkat tangan memang nak. Taddampengi ka, de kasi uliseri tu kono makkuatu. Kecuali matu pajaki mancaji gubernur, meki syukuran, olli lalo ka. Toh? Iya. Jadi, ya ko engka tau terpilih mancaji bupati, aja nasukuran. Karena itu menerima amanah dan fitnah. Tapi ketika tugasnya jadi bupati selesai, syukuranlah karena engkau telah berhasil menyelesaikan amanah dan fitnahnya. Iya. Tapahani? Pai marejjing-rejjing iya. Anggota dewan marejjing-rejjing. Apa, istilahnya terbiasa nyoko kampotta to. Jadi de to tu na iya tu agagai berjalannya makkeda makanja, makanja, belum tentu to. De, tapahani? Jaji mapparingerrang ai. Kakama pajaba okko e, yakkaki mancaji kepala sekolah, aja lalo tasukurang, aja tasukurang. Yakkaki mancaji lurah, aja na tasukurang. Iya, mancaji camat, jangan syukuran. Aja. Karena itu fitnah dan amanah. Selesaipi matu amanata, syukuranni, alhamdulillah, salama nak. Itu. Makanya itu Nabi Yusuf, Nabi Yusuf, itarungku, massu pole tarungkuangnge, mancaji menteri keuangan. Nasaba bendahara negara. Yopi di Indonesia, polepi mancaji menteri, nappa tama tarungkuangnge. Ya. Jadi, iyatu Nabi Yusuf, itarungkui jolo, massu pole tarungkuangnge mancaji bendahara negara. Yopo idi mancaji menteri jolo, pajapi mancaji menteri, nappa itarungku, sigilinganni. No. Tapi de to gaga, de to gaga, pada gaga. Gitu. Sijanna maccarama. Oh iye, pas 1 jam. Makkuye. Iyana aja no bicara manengi perjalanangnge ronnaro. Iye. Engkami agaga parellu sampaikangngi. Iya maladda, maladda upatikakangngi. Makkeda, namo maga reppata, namo maga sussata, namo siaga eganna jama-jama papolei, aja lalo tasalai sempajang. Nomoro dua, appattikekeng-ngi, apparingngerangengngi, tapatu-patu laloi wija-wijatta sibawa keluargata massempajang. Namo de namatanre sikolana ko makanja mui sempajanna. Iya. Aja na iyaro ilallu makkeda makanja onrona massikola makanja jamanna de, sempajanna na. Nasaba sininna kewajibangnge lalenna agamae, ciddi bawang kewajibang natanggung tau matoae ko de najamai wija-wijanna sibawa bainena. Aga? Sempajang. Iya ko de nappuasa wijatta de to nicallai, alena matoi ganrusu. Iya ko de nappasu sakka, alena matoi jemmu. Tapi iyana de nassempajang, tette'ki napaccio nala pakkutana. Iya. Makanya, iya ko de tulle tasedding mamparengngi anakta, megani bicaranna ko yamparengngi, sebelumna masessa memengngi, patama memenni okko pesantrengnge massikola agama. Iya. Tapa pesantren. Kenro-kenro i pesantren meno onroi tama, tabawai. Iya ko tataro ko pesantrengnge tapoda memenni gurunna, kadang engka tu anakku lo taroangengngi, tajagaiangnga sempajanna, iya tu matu ko suri monri idi tu tanggungngi, tania tu iya. Apa utaroang memang ko he. Apa idi na tu passelle tomatoanna. Iyami iya tau matoanna kui bolae, iya makkokkoe idi tu mancaji tau matoanna. Passempajangengnga, idi jagaiangnga. Sunge'na Puang Allah Ta'ala, paddissengenna Puang Allah Ta'ala. Tapi untuk mengawal, idi tu wale tanggung jawab. Iya matu ko suri monri na de nassempajang anakta, magampang. Kai malaika, "He, ina sempajang loro anakmu, kamu tanai pabinana, purani atu serahkan loko tu." Selesai. Iyo pokokko ibolae, na HP. Laba wettu sempajangnge, maggame, manontong, lao ma PlayStation, lettu capa'na kampongnge mammotoro sigande dessa kada kenroi, mapeddi toni ulue kegani je laoe, tuli manre ongkoso de napapole ongkoso. Magani ko makkuiro, idi matona lasai, depa nakko sori monri napanrasa-rasa memang, apalagi ko kuni sori monri. Iya, upasengngi. Baine makkoto. Iya nako bainewe de nassempajang, tette idi mati galullu. Kenri melo laona di tanaiki. Tapi iya ko taparingngerangi moi matteru baineta na de nassempajang, itu persoalan hidayah. Jadi de ni calla tu lakkaiye, ko de nassempajang bainena, salama iya tu lakkaiye tuli naparingngerangeng moi lokko bainena. Iya mi ko de nengka naparingngerangi, tette ilai tuntu nasaba alena menjadi pemimpin. Ah, nakennani laleng Pak Lurah. Si Bapak Sekcam. Iyaro pagawaiye, iya ko de tulle suroi esso-esso massempajang, akkibua bawanni pamflet, naipaddekke ko kantoro camae. Makkeda mohon kepada semua pegawai dan staf, ketika masuk waktu sholat, silahkan tunaikan sholat. Ya matu ko suri monri kongka anak guru de nassempajang, poda bani malaikat kadang karo biasa woki, namacca mana muaro mabbaca. Iya, selesai ini dakwata. Itu magampang. Apa iya na de ni apparingngerangi manrasai. Baine de nassempajang, ko de nengka ni purai podang, purai ko de nengka ni podang, manrasaki. Iyatu ampai bainewe na cia mangkalinga baca, Pak, apa tola memang ni je. Daripada napanrasa-rasa. Iya, pura memang ni. Iya. Kemudian, iya penting to iya. Makkeda, bikene tissengngi. Maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate. Makkeda degaga bicara tau lino pengaruhiwi atitta, baik pujian maupun hinaan. Cicapi upakoli pau. Bikene tissengngi maga sijakna nallupaiki tauwe ko to mate. Tanawa-nawai gare aleta. Iya ko mateki essoewe. Nulle baineta anakta terri, tapi besok tidak akan menangis. Satu bulan ke depan tidak akan menangis. Idi nasiurusu malaika'e ku ilalenna kalabbongnge. Engkai keluargae. Kira-kira ningerramoki. Makkedai tomatoatta riolo, wija-wija murennuangeng nabbuta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Aja na tauwe mutajeng mabawakko amala, tapi passadia memangngi alemu riolo de'na pamoloiwi asso ajancengenna Puang Allah Ta'ala. Bu, ulawetta gangka sikkue, aja na namaega ladde yappitang. Aja na maega ladde. Iya ko mate tu baine monrimi malai. Iya. Masa iya de nabbaine lakkaitta ko mate, tuoki lagi memang baine apalagi ko mate. Aja na mega bicaratta. Iya. Lau podang memang ni. Makko ah. Iya ko anakta tatajeng, aja na tauwe, idi nengkae hadere makkokkoe, termasuk saya, mega tanaiki, akkasiagai tasiaraiki burukna tau matoatta matewe lalenna sitaungnge. Palingang akkaduami. Idi lagi mappahangngi agama, tuli lao mabbere jama, akkaduami lao massiara kuburu lalenna sitaungnge. Maga pa ko wijatta matu ko mate, kira-kira nasiaraiki. Laikiri lao Juppandang makkuliah, iyami natalipoko cappu idina. Iya kongka ni kirimangnge lettu ma SMS mani lettu ni kirimatta. De nengka natalipongi tomatoanna, madisi-disi mokki ga tu ma, purani ga manre, magaga tu keadatta. De nengka, tuoki lagi, apalagi ko to mate. Upaseng memang ni. Iya tau macca massappa dalle, napassadiangengngi alena dalle sebelum nola iyaro laleng. Ad-dunya masra'atul akhirah. Iya tu lino onrong maddara, berarti iya lino dara'mi. Kenroi bolata, engka ko suri monri. Maddara kamaki nokko mi dara'ta tataro assele dara'ta, de taparewa illau bolata. Mate maliwaseng itu ko bolae, nangkai okko lino itaro. Maka setiap rezeki yang diberikan, usahakan disisipkan walaupun hanya sedikit. Nangka yonroi okko suri monrina Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, ibangungang istana okko suri monrina Puang Allah Ta'ala, ibangungangi hotel. Jadi iya idi masigita maraja makkopa, nangka mana modi tattama. Engka onrong tau ko. Jaji namo de nassempajang tau ko massumbang ko masigi e, engka bolana ko suruga. Iya. Na tania tau massempajang e jami bangunga bola, tau massumbangi. Iya, makana engka jero lanu de nangka nalo massempajang e. Yang penting engka samme napatama ko masigi e. Engka na bolana ko suruga, demi natama. Iya. Iya. Engka bolana tapi de natama. Pak, yakkibbuareng mi bola, makkedami Nabitta, "Banallahu lahu baitan fil jannah," laibangungengngi istana ki lalenna suruga. De nakkeda Nabitta ipatamai. Iyami ko massempajangngi, engka goncinna yappunnai. Makanya idi passempajangnge, aja tamasekke massumbang. Apa tamakammaki na dega tonroi. Paham ya? De apa tu nama dipasisele bolata. Paham ya? Iye, idi makkunraie, aja na yero tana manawai, sibawa kaga jero lakkaiku matu ko mate, aja na yero tau rusu, agai, iya ko massumbangi lakkaita, accio tokki, makkeda paccio tokka, supaya tuli sibawaki matu ko suri monri. Iya ko engka lakkai massumbang subu-subu melo tolai bainena iya tu matu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.